«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Корова. Һыйыр. Стадо коров. Һыйыр көтөүе. Стадо коров. Һыйыр көтөүе. Стадо коров забодало четверых человек. Һыйыр көтөүе дүрт кешене һөҙгөләгән. Стадо коров забодало четверых человек. Һыйыр көтөүе дүрт кешене һөҙгөләгән. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».